Indung alang musing, keka ke daralu. Ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi la bansa ming beitan. At ding sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Mumunang misterio, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamiuli na banua ning anghel kang Virgen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming i Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mu manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangilintuluran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layan ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a abak pu karing sabla, announcement o kapabaluan kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Maria Joseph Patrick Enriquez, Amanuknangan del Pilar, City of San Fernando, at i Miss Abigail May Manapat, Amanuknangan Summerfield, San Rafael, Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king April 27, 2021, a maganap king Saint Thomas the Apostle Parish, Santo Tomas, Pampanga. Mister Jonel Magtoto, Amanuknangan Lagundi, Mexico, Pampanga, at i Miss Juvelin Kiambao, Amanuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 24, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. I Mister Joy CJ Lacap, Amanuknangan Sabanilla, Mexico, Pampanga, at i Miss Mariel Mercado, Amanuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king April 17, 2021, a maganap king Santa Monica Parish, Mexico, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a abak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan da ring mituki-tuki: Sita Celis, Erwin Dizon, Zenaida Pagcu, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Anonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando, Emily Narni, Arnold and Dioscoro Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Jeronimo and Riza Yutuk, Madel Liangco Feliciano, Chito and Judith Bucho, Jerry and Malu Mercado, Miss Julia Mercado, Beth Manugue, Antonio and Monica Camarse para king karelang 30th wedding anniversary. Alfonso, kambe da ring karelang pamilya. Special intention, Romalyn and Rachel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Guy Tayag, Sharon Butcho, Sofia Manaig, kambe da ring karelang pamilya. Para king masayang kebaitan nang Randiel Jose Mercado, 5th birthday, Luding Padu, Ava Luis Pineda, Teresita Simon, Maricel Canda, Anthony Manlapas, Maricel Alfonso. Para king quick recovery nang Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Luz Viminda Madarang, Arsenia Tayag Ramos, Marcus Joaquin Apostol. Yabe tala naman pu ring maldang kaladua, yuli no sana king maligaya nang kayarian, para king 40th death anniversary nang Aning, 18th anniversary nang Francisca, 3rd death anniversary nang Estela, 1st death anniversary nang Hener, at 1st death anniversary nang Jose Jr. Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Rustico, Natalia, Justiniano, Florentino, Vicente, Roman, Enriqueta, Napoleon, Maria, Elena, Magdalena, Teresita, Jeronimo Sr., Jeronimo Jr., Rolando, Romeo, Lino, Bienvenido, Vicenta, Ernesto, Milagros, Predesvindo, Diosdado, Atenice, Jesse, Andres, Chotima, Hilario, Romeo, Maria Elena, Marceliano, Angelita, Aleja, Labliza, Phoebe, Raymond, Giancarlo, Javier, Emiliana, Lucila, at ing eganagana kaladua king purgatorio. Atyu tana king kalima nang Domingo ning Kuaresma. Bilang metung a pamilya, makiabe tamu king pamuklat a dalit. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting kalima at katataulian nang Domingo ning panaun na ning Kuaresma. Kaniting kekatamung kapagmasusyan, buri tayang akit i Jesus. Akit taya sana king pamakiagum tamu king keyang pamailasa, king kasakitan na, king sakrifisyu na. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing lugud ning Anak mu, tinaid neng tanggap king pamailasa king krus ban ding kapatad na kamtan da ing ligaya ning bayung bie. Alilan mu ing kaimutan mi king pamamie king sarili. Saupan mu keng abayu mi ing yatu king dalumdum ning keyang kasakitan, painturu king bie at tula ning Paskung pamanyubling mie. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, daratang na ing panaun nung kapilan gawa kung bayung kasunduan karing memalen ning Israel at karing memalen ning Juda. E ne kalupa nitang matuang kasunduan a gewa kung kambe ning karetang makatua, inyang linigtas ku la karing gamat ku at linwal king Ehipto. Lipat ning meging anti kung asawang lalaki karela, e re tiparan ing kasunduan. Anti ya kaniti ing bayung kasunduan a gawan ku karing memalen ning Israel. Ibili ke ing kautusan ku king mabilug dang pangatau, at isulat ke iti karing karelang pusu. Aku ing maging karelang Dios, at ila naman ding maging balayan ku. Ala na kanita metung man karela a turu at sumabi king kabalen na, "Pakibaluan me ing Ginu." Uling balu ra ku ring sabla, manibat king pekamalating dili at pekamaragul dili. Patawaran ku ing karelang kasalanan, at kalingwan ku ing karelang depat a kasalanan. Aku, ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu. Uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita, karing makasalanan matula keng itaru ing kekang kautusan, at keka magbalik langan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus, midaun yang panalangin at menigapu ya masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning migpakumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing iyang mayap a balita. Ing ninuman bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku, ngana ning Ginu. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, at ing mapilan a Griego a minta king fiesta ban samba. Linapit la reti kang Felipe, tau Betsaida, at pekisabi ra keya, "Malyari mi yang akit i Jesus?" Pintalan neng Felipe i Andres at sinabi ne iti keya. Atiu lang adua, linapit la kang Jesus at sinabi ra iti. Pekibat nang Jesus, "Dinatang na ing oras ban mipaligayan ya ing Anak ning Tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang dili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Ing taung malugud king bie na, mipahamak ya. Dapot ing misakwil king bie na king yatung iti, manatili ya keya anggana king bie alang angga. Ing ninumang bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Parangalan neng Ibpa ku ing ninumang susuyu kanaku. Ngeni, mababalisa ku pamisip. Nanu ing sabian ku? Sabian ku wari, Ibpa, iligtas mu ku king oras a iti? Ali, uling iti ing sangkan nung bakit dinatang ku, ban dikilan ing kasakitan a iti. Ibpa, parangalan me ing lagyu mu." Kanita ing metung a siwalang ibat banua sinabi na, "Parangalan ku ne at parangalan ke pang pasibayu." Ding taung atyu karin, dimdam da iting siwala at sinabi ra, "Menuldul." Ding aliwa naman, sinabi ra, "Ating anghel a mekipagsalita keya." Mekibat ya i Jesus, "Ing siwalang iti meramdam ya e king uli ku, nune king uli yu. Panaun na ban atulan ya ing yatung iti. Mitabi ne ngening pamuntuk niting yatu. At potang itas da naku babo ning yatu, ilapit ko kanaku ring sablang tau." Sinabi na iti ban ipakilala na nung makananu reng ipapate. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Last 2 minutes. Ngana. E ka pu mikarugan, ne pu. Ngaku pin pung migbulanan din keng misa, ya pin ing katataulian a Domingo ning Kuaresma, uling keng tutuking Domingo, lungub ta na pu king Domingo na ning pamaylasa, ya pin na pu ing Domingo na ning palaspas. Paganaka, magtinda kung palaspas. Santing neng malino, mikakaintindi tamu, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ini na pin, malapit na, ya pin ing tauling Domingo ini, mengari yang last 2 minutes. Okay ya sa ing last 2 minutes e, nung lamang ka. Pero nga mu mu, last 2 minutes, ngana. Kaybat mitambakan kang 20 keng basketball. O makananu ka? Angga mu keng mangataranta ka, e wari. Pota pu mag-exam tamu keng eskwela, e wari pu, makanyan mu naman, sabian ning mestra, "You only have 5 minutes left," ngana. Nung payari na ka, yari na ka, "O, ngeni," nga mu. "O, ining papil ku," nga mu. Pero nga mu mu, "You only have 5 minutes left," ngana. E, me pa manakakapit na. E ka mangataranta. Ala nung malyari. Balamu mu, sung karening kabilyan na reni, last 2 minutes, tambak ka, last 5 minutes, e ka pang mekaratsada king kekang exam, nang gawan mu? Nang malyari kaku kanini, nga mu. Last 2 minutes, tambak ka, patay. Ale? Last 5 minutes, ala ka pang kapit na keng exam, Patay, ngatamu. Mengari mu kening ebanghelyu, ngana sinabi ning Ginu, dinatang na ing oras ban mipalagayan ya ing Anak ning Tau. Patay. Malapit neng mate, ne pu. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, balamu miras ketang puntung me-corner ne. Balamu miras ketang puntung atsu na ka ketang kabilyan, ala na kang akarapat. Mengaring last 2 minutes, last 5 minutes. Balamu mu ala na kang choice, nga mu. Nang sabian mu, ala na, suku na ku. Ala na kung gawan, ala na. Milako na ka lub. Pero ing Apung Ginu, ing Ginu tang Jesucristo, ali. Atin ya pang akakit keni, na arapan ne mitmung tepangan, arapan ne uling balu na, atsu ya ing Ibpa at e ne paburen kapilan man. Anya pin nganang sinabi, ing binutil pale a makataid pa king tangke, manatili yang dili-dilian. Pero sung menabu ya ngana, at digpa ya king gabun, mikutkut ya king gabun, tumubu ya, at king pamanubu na, mamunga yang dakal. O ini ing paganaka ting mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu, neng kai mitambakan ka, pero e ka migaganaka, ken ka sumibul a pangatau. Neng kai pu, mikutkut ka, pero ken na ka man pala tumubu, ngana. O yan ing sasabian na ning Apung Ginu kekatamu, ing pamanagumpe, busal na ning kasakitan. Pero ing importante, arapan at danasan me pamu ining kasakitan a ini, ining sakripisyung a iti. Last 2 minutes, last 5 minutes, last 2 weeks na ning March, lockdown. O yan, kaso-kaso ta na keng pisamban. Karakal da nang ala, ne pu. Ita-ita mu na naman. Ay, buri nang sabian, o ini pin pu, last 2 minutes, balamu, mikulung na ko na naman. Mibarukul na ko na naman kareng pibale-bale yu. Manatili na ko na naman, stay home, nga tamu. Nang sabian tamu, aro, ala na namang malyari kekatamu kanini, nga tamu. Angga mu keng pailungkut ka, pai-depress ka, ali ka. You have to look at it on the positive way. Atin pung last year, around this time, maka-lockdown tamu mu naman, e wari. Anya pin, online ngan ing egana-gana. Pero atin ku pung akasabi, nung e ku kamali, bandang last year after Holy Week, nganang sinabi, "Among, aliwa ya pu ing Holy Week kaini," ngana, balaku mag-complain ya, ne pu. Balaku sumabi ya. Kasi yana, kareng mengalabasan a Holy Week, outing-outing, swimming-swimming, taking excursion, ngana, nung nukarin ke mangaparas, e kami manabe-abe. Pero ining Holy Week kaini, mekulung ke keng bale. First time ngana, Holy Week, e mu no paninintunan pa ring anak pamamag-text, "Nukarin kayu, Biyernes Santo, lilibut kayu." Ngeni ali na, atsu ke ngan abe-abe. We were able to follow the flow of the liturgy na ning Maleldo, ngana. At abe-abe keng menalangin. Abe-abe kami namang menahimik, ngana. Anya pin, metung ya kareng e ku kalingwan a Holy Week, uling meging yang makabaldugan kanaku. Lain mu ita, ne pu. Balamu ala na kang akarapat, ala na kang agawa, pero meging yang mabunga para king taung iti. Dakal pa pu ding bage-bage, mitambakan tamu, mikutkut tamu, ne pu. Pero e na buring sabian yari na. E na buring sabian sumuku na ka. E na buring sabian kumurul na ka. Mitambakan kang module, ikang mag-aral online, ne pu, karakal da riyan. Makananu mu ngayari, umpisan mu la. At ining kekang pamanarap karela, e mu balu, mikakabungang kabiasnan keka. Mabibiasa ka, makabalu ka pang dakal. Mitambakan kang obra, ne pu. Karakal da riyan, deng gagawan tamu, tela magisan-gisan nga tamu. Kanita ka mabiasang mag-prioritize. Kanita ka mabiasang mag-time management nga tamu. I-budget me ing oras mu kareng dakal mung gagawan. And you become productive. Ale? E ta na pu pakarayu-rayu pa. Mikutkut kang utang. E? Ipakaili tamu, ding itamu ngan yata halus atin. Makanyan. Yaku pu yata keragul ko rin, pablasang ima ku, mestru-mestra la. Ima ku ya mung matula sung ating kalamidad. Balu yu bakit? Ating calamity loan. Makapanutang ne na naman, ne pu. At aliwa mu ita, potang alimbawa, dimut la reng pera, keng potang makakutkut kang utang, kanita lunto ing diskarte mu keng bie. Anya pin, ima ku kanita, balu na, makananu neng diskartean, atin ya pung terminu kene. Idurut no pa, ngana, deng pera. Pamayad yang kuryente, e pa naman mamutut, o neng kailangan yang mag-examing, mag-aral, idurut ne pa keta, idurut ne keta, idurut ne keta. Len mu na, pitu kami, kwa mi ngan meyari keng pamag-aral, mengaragul ke ngan, ne pu, uli ning diskarte nang ima. Ngana pin bibiru nitang koya kung metung, "Ma, balu ku na nung bakit e ta mikwalta," ngana. Bakit pu kanu? King kakadurut na kareng pera, melyu la. Makaragsa lang, makaragsa. Dahil kaya kanu mikwalta. Kaluguran kung kapatad, mitambakan. Mitambakan tang problema. At keni tamu pu masusubuk. Keni tamu pu lakwas mipapasiknangan. Kanita tamu lakwas titibe kapanaligan keng Apung Ginu. Ninu mo ing alang problema, itamu ngan. Kanya-kanya tang krus a pupusanan nga tamu, ne pu. Ini pu metung yang paganaka kekatamu. King busal na ning kasakitan a iti, kalupa na ning Ginu, arapan tang mitmung tepangan, arapan tang mitmung sigasig, uling balu tamu, wa man magsakripisyu tamu, pero naman misasakitan tamu, pero naman mititimawa la ding aliwa. Manakit lang maragul a kapasngawan ding aliwa king sakripisyung gagawan tamu. Balikan taya pu ing mumuna na ning ebanghelyu. Deni kanung Griego, minta la king fiesta ban samba. Linapit la kang Felipe at kitang da, ngara, "Malyari mi yang akit i Jesus?" Anyang dela ro kang Jesus, kanita ne pu binggit ining ume nang dalanan a kasakitan, pamaylasa, at sakripisyu. Kaluguran kung kapatad, buri taya ngan akit i Jesus. Akit taya king pamakiagum tamu king kasakitan na, king sakripisyu na, king pamaylasa na, potang yayagum tala dening kekatamu ketang kaya. And we offer them all to Him. Kasi ngana pung sasabi nining kekatang ebanghelyu, ing ninumang bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Nung nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Itamung talasuyu na, akayabe taya kapilan man. At ngana pang memupus, parangalan neng Ibpa ku ing ninumang susuyu kanaku. Ngening kawakasan at katataulian nang Domingo ning panaun ning Kuaresma, we want to see Jesus. Buri tayang akit, abayan taya kening keyang sakripisyu at pamaylasa king katataulian, king keyang kaligayan. Ban itamu man, mipaligayan tamu itang talasuyu na. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapamilatan ding gamat nang makayatyat king krus, pagnasan mung ilapit, Jesus, ding sablang tau king keyang sarili. Ngatangan pung manalangin, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing manintun metung a kasalpantayanan a malyari lang paniwalan, bang atagpan de iti kilub ning Santa Iglesia, at akit deng atyu karin Jesus king lugud na't lingap karing kalulu at daralang kasakitan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing kandidatung mabinyag, bang akit de Jesus king komunidad a mantabe karela king karelang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing taung tegulaling da ing karelang sariling matad tula, saya at kapanaligan karing aliwa, bang manatili reng akakit Jesus karing susuyuan da, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing dakal a biktima ning gera at karahasan, bang e la mananabu king keyalang pag-asa, nune bagkus akilala re ing Ginung Jesus king keyang kasakitan, at makayangu lang sikanan at kapanaligan ibat keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para kekatamu mu naman, bang karing mabayat a aldo, akit ta i Jesus anting kekatang inspirasyun at pagmulan ning kekatang kapanaligan at tetagan, at daptan nang maging lalu tang ganap kapamilatan ding kekatang pamagmalasakit, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, aus manatili kang magdulap keka, ikabus mu kami karing oras a miminake lub, e ke sana mikakawani keka, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako no ring kasalanan ding dirinan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing pamailas at kamatayan ning kekang Anak, migdalang bie king meto yatu, tigkil no ring pusu mi ban munye kapurian king kekang ligaya, ing upaya ning krus bilalag ne ing kayatulan mu kaniting yatu, at ing pamagari nang Kristong mipaku king krus. Pupurian da ka, O Ginu, kambe ring sablang anghel at santo, king dalit dang mitmung ligaya, inya ngami ngan pupuri. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Itangan pu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi la retang ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktora, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabubren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu, parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristong Anak mu, a pirarakayan mi katawan at daya uling ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Atin tamu pung second collection, uling atyu tamu pu king katlu nang Domingo ning panaun, ay, katlung Domingo na ning Marso ne pu. Anya pin, lawen ke pu saglit, ninung beneficiary tamu. O. Ing pung bulan ning Marso, ring kekatamung beneficiary, yapin ing National Migrants Collection, 30% pu munta ya keng Episcopal at ing 70% munta ya keng Archdiocese. Atin pung mapilan a announcements. Kapabaluan pu, pagmasusyan ta ne ing kapigaganakan king kasakitan, kamatayan at pamangsubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Magumpisa king daratang a Domingo, ing Domingo ning Pamailasan ning Ginu o Domingo de Ramos. Ing makatuki yapin ing schedule ring misa at aliwa pang aktibidades king banal a paruminggu. Keng pung a 28 ning Marso, keng pung daratang a Domingo, apin itang Domingo de Ramos. Deng pung misa, alas 6 ning abak, alas 8, alas 5, at alas 6:30 ning gatpanapun. Keng pung Lunes Santo, March 29, banal a misa, alas 5, ing pung kekatamung selebrante, i Reverend Father Steve Susi. At keng Marso a 30, Martes Santo, alas 5 ya naman pu ing misa, ing kekatamung selebrante, i Reverend Father Anthony Cortez. Keng a 31, Miyerkules Santo, alas 5 ya naman pu ing misa, ing kekatamung selebrante, i Reverend Father Edgar Calma. At keng pung a 1 Abril, Huwebes Santo ya pu ita, itang misa ning tauling apunan, alas 5 ya naman pu ning gatpanapun. Para keta pung a 2 o Biyernes Santo, ing dalan ning krus, alas 7 ne ning abak. Itang pamamuge king banal a krus, alas 3 ne pu ning gatpanapun. At para ketang Sabado de Gloria, a 3 ning Abril, alas 6 ning bengi, Bihilia ning Paskua, pamambendisyun api at danum, at pamibayu king pangaku ning binyag. Keng naman pung a 4, apin ya pu itang Domingo ning Pamanyubling Mebie, deng pung kekatamung misa, alas 6 ning abak ampong alas 8 ning abak. Dares pu, karin la pung barangay, alas 4 ya pu ing San Rafael, alas 5 ya pu ing Summerfields, at alas 6 king Barrio Bulaon. Salamat pu. E ku pu bibiru. Magtinda ku talagang palaspas. Keng tutuking Domingo, ne pu. E no man pu munta keng paring mataba, deng abli. Deni pu, project de pu reng kekatamung Knights of the Blessed Sacrament, dening sakristan tamu, at ing karela pung proceeds, yapin pu ing manyali lang gamit para pu king pamag-serve da. Anti itang kekatamung sensaryu. Selikut da ne pu. Apansinan ye pu. Ali ye man ne. Ala ne rugung buldit. Kabud nya balang-balangan yang makanyan. Mesira ne pu, siguru pu kailangan yang i-repair o kaya, nung e ne talagang pwede, saling bayu. Kaybat pu retang karelang kandila, maralas ila pu reng gagamitan tamu sung ating fiestang santu atyu la ken, nya e ro rugu agamit-gamit. Potang kuanan da la, yok kuanan den ngaku. Kaya karela la pala. E, nya pin pu ita, makanta itamu nang gumamit karetang luma rang kandila, sali na la naman pung bayu. Inya pin, e yu kukumpara presyu king palengke. Siyempre, mura la retang king palengke, ne pu. Lakwas yang mura itang ke siping tambale. Paklian ya mu, keka ne, ne pu. Pero, ini pu, ing kekatamung pisaling palaspas a reni, ngana pin, may palaspas ka na, nakatulung ka pa, ngana. Para king kekatamu pung parokya. At saka ganakan ye ita sinabi ku kekayu. Tapung holy water ku, maka-train ya. Isung keni ye pu seli, diretsu ya ing danum. Zuk! Ngana, kita kekayung palaspas. Ay, kabanalan ning palaspas yu. Pero isung seli ye keng palengke, o kaya king waya ke siping bale, ay, panupaya yu, lilisya ya. Itang kanakung holy water, ne pu. Bibiru ku mu pu. Pero ita pin pu, nung bisa kayu, you place your orders now, keta pung kekatamung registration, o kaya keni pung opisina, o kaya karing kekatamung Barangay Pastoral Council officers, ne pu. Bang kanita e na ko pu mag-walk-in keng daratang a Domingo. At ila pu, dumurut la pu kanu king sasakupan na ning parokya, detang 18 years old and above, maglaku la, magtinda la pung palaspas right at your doorsteps. Ngana pin, karin yu ne pu kuanan. Ing pung kapagmasusyan keng Domingo, e na pu anti itang sadya a magumpisa king Gray Line, karin ta pu mag-bless, kaybat keni pu ing misa. Ita pung third form na ning liturgy, ya pu ing me-approve king Archdiocesan Liturgical Commission, keni na ngan pu king pisamban, alas 6 ning abak, atyu na kayu, pamamindisyun palaspas, kaybat misa. Alas 8, makanta mu naman, bayu ing misa, ma-bless la reng palaspas, kaybat misa. King gatpanapun pu, mengabit kaming adwa. Medyo makagawa no pu kasi reng programa ngareni, bayu pa ing lockdown, ne pu. Pero at least atin kayung choices, nung bisa kayu, ita pung dating alas 5 ning gatpanapun, at mengabit ke pang metung pang 6:30 para kareta pung bisang medyo late bagya ing misa, itang e makaing malisangan. So, atin pung 6:30, ken mu pung tutuking Dominggung ayan, ne pu. Then pung the rest of the schedules, atyu no pu kareng programa, ipamie ra pu deng kekatamung greeters and collectors. Pota pung lumual kayu, nung e ko midinan, manyad ko pu karela. Ampo reng mandated organizations and religious organizations, tanggap kayu pu from your officers. Encourage la pu, e ko kukumbiran, encourage la na deng kekatamu pung organizations, religious ampong mandated to attend, agyang ken mu man pung live stream, ne pu. Kasi menga-renew tamu ngan ministries, service, keng milabasan a bulan, anya pung anniversary tamu. Balamu mu ining kekatamung spiritual nourishment. Nya sana pu makapag-attend ta karetang atlung aldo, misa rekoleksyon, sadsad yu ne kanta ketang Easter Triduum. Salamat pu. Talakad ta. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana, pakikitan ye ing Ginu king maleldo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan, mimingat tamu pu.